Nigo aba MCA basangerekana na gukora egeikaro ase umubagani oyomo ase umuchobosongo. Imambi ya rero nigo aba MCA abo batangwa gosocha bisyabo ase amagacho yebunge ye county ya Kisii. Ntuacha moisonde assembly ya itega siego toga gutiagas aba MCA ba minto bagakwa bagasariri guchigari cyabo amangana yonsi agocha wetera tokorikio boene bwabana inchi baito ba Kisii county. Assembly ya Kisii county ya very wanted intuntolie bibago etuyasogete muna mutorigeretie etuyasogete chisuti chaito tukabeka chitai chaito ready kogenda kokore gasi eri mwananchi atachorete tuchigokora makiunga chi office chaite chisiekire. I have my key here but I cannot access my office. Honestly abananchi batutumetro cha kokore gasi ya oversight toba represent eyire gasi yaito asensemo yare chisirecha. Nigo abange ba abaraya bo bakomochomo speaker bwe county ya Kisii omoske David Kombo asebagote babuno bokoreri bwa embora ikakerengo kiganeirie. But now I want to tell you ntebya bagusibonsi asimwabeta nga county assembly ya Kisii tobeto mwaka Kombo mogotu sana tukakagera ngatua mobeka mune elder ye kanisa egeko gerekera tuwa mwakete chikure tuwa mwakete tomatenga no morisia no moibi lakini boniga ya ikeire ka toko chikuri to chikobwati tokonyoranga director ya legal director ya legal in the county assembly ale mu Murokombo ababuzi bale Kisii county assembly abara abana babaisike bamwabo legal advisor ya Kombo ko mu advise munagenda tokotosiekera assembly mu Muroye yani Kisii county assembly ne gyoski ya Kombo lakini konyogo pasist kogendereka birenga buneye assembly ngoso atoli tukoli aramisi banje tibakoraki tibanja ase county yeito ya Kisii obogambio banokoranga bwabeiro bwechinkondi nchikaro ange isato inyaiga bono ng'anonye ne nyombe eri tobwenerete goikaransa tokwane ebinto biri abana inchi batotomete buna incho mwana omugambi korwa Masimba ward ebinto biri bibwenerete gocha ase assembly abantu baito bakoboria twabegeta ase budget egere torigererie bono bachakire korete sarakasiga chisegi bakale gotumeka abana aba baito abanda batabwatie emeremo korete emechando garia polisi yachakire gotumeka ase nchereta bwenereti inko batebiga twensigo torabagambi na mang'ana yaigana botogoikaransa ng'ora igo toyakwane ataragendare engaki eyo nigo abaraya bo bamochire boteneneri bwe county eyo anene mono omugavana James Ongwae asekiri baote babuna nigo omugavana oyo asonanire ase obokoreri bwabo na komwako boko omo speaker Kombo oyo kageire wakwa isiko ekero toko batebia mang'ana abana inchi bato tomire tokore ebagotosiekera na ande ntomanye tongwa ebinto ogenderete gokora ebinto biri gotoma abantu chigwodi cheto nga bachigotoramo ebinto kwa igorera abamagwasiri nga bachikora ama deputy governor bachikondama bachikora aba MCA aba balese group we you are doomed to fail. Kama ni mbaya ni mbaya, kama ni vita ni vita, provided we bring sanity in Kisii county. Chingaki echo nigo bagosereirie gochego akaisiko omoroberio o building bridges initiative gose BBI onye mbago chigwanjero goso ase chiabis chabo gokora emeremo yabo na BBI etuatakota hiyo mheshimiwa Matiang'i mwenye ninapenda sana ya kwamba omo county commissioner wa Kisii amona police ere Kisii nkogerere BBI yerigumambi ase county assembly ya Kisii kamoranje ondense asimore waziri Matiang'i tobwate sitoe security ntuntori bibago ntobogoleti mioro ntobogoleti nungu egatoka nde assembly tobogoletie karamu amone standing order mbiyamo nabagusi bone ndo tokoru onyo egera ndu etore 40 strong onye tokoru gusiengima na Kenya engimesera ira bare baigwe amang'ana ya PPI county entang'ani ko ya area igegwete boniga Kisii we will do it the first thing in the morning nebengi ya munerabe we will not wait ekero babwate ebinto byabo bagotoretera batakatobamo go reporter ya ATV ya Getembe korwa county ya Kisii reteria ne Brian Sagini Isena.